Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semuanya. Kali ini kita akan melihat satu video yang sedang-sedang viral-viralnya dan sudah tersebar audio ini ke seluruh WhatsApp dan grup-grup yang ada di WhatsApp. Mari kita dengar sejenak. Baik, teman-teman semuanya, saya mendapatkan audio ini dari grup WhatsApp daerah, ya. Terus saya mendengarkannya. Ini mengenai tentang COVID-19, ya. Mari kita dengar sama-sama. Oke. Assalamualaikum Teungku Abang. Neusampoekan bak seluruh Aceh, seluruh Aceh neupithèe, neuimbaukan seluruh Aceh nyang jipeugét bak surat kabar nyan jipeugah akan dicek COVID-19 di Aceh gratis, secara gratis. Bèk neubi, neupeugah saat seluruh Aceh, neubi info, neupeuék ju masa boh nyan, neuviralkan. Neupeugah saat, contoh lagèe keujadian di Itali, Malaya ka jiteupeue mandum. Di Itali pun hana keunong nyan. Iba botol nyan dua boh keudeh dari jipok ideh botol bak pintoe lift. Maka jih beujangkét bak nyan meunan di Aceh, karena di Indonesia ka merajalela PKI. Hana, karena Aceh nyan zon hijau, jadi dipeugah zon merah nyan terlibat Aceh-Aceh, bak mata donya. Aceh ngon Vietnam memang zon hijau hana keunong. Jadi, neupeugah saat awaknyan na tujuan misi dan visi awaknyan hana tateupeue awaknyan na. Jadi, ya, cek gratis hana keunong tu ka ya ipeugah keunong lé awaknyan, ipeurusak Aceh. Nah, ataupun untuk beutôi-beutôi keunong iba botol nyan, isi kiban iboh bak alat-alat nyan deuh mandum. Disebarkan dak lôn lam telepon nyoe, ya ka meugah mandum masa nyan di Malaysia. Nyoe lôn bi thèe lah masa nyan. Soe nyang na ureueng Aceh teubuka nyan YouTube. Kem-kem jak tes COVID-19 nyan niteuk laju. Doktor paléh that inoe blah Bajau Kawi. Nah, ban Jokowi nyan ka ureueng beutôi jih. PKI, aneuk PKI nyang beutôi, nyang ka beutôi, beuna teuntara mujahidin, awak ngon geunipot bak ulèe keudeh, itu hai teuntreun lé jih. Nyan ban cara jih, kan. Jadi, neuhimbaukan seluruh Aceh, pat dibuka posko nyan, yue ba ureueng, yue jak ureueng gampông, yue teuk. Nyan ban, yue teuk, bèk peugah mama di Aceh, di Aceh kana PKI. Keumudian terbang, neuseulôh sampaikan bak sayang sa guru bangsa di Aceh dan mon. Nyan hana sampoe nyang ka jôh, ha. Terus bak surat kabar ka tu gunong mulia, kan. Hana payah Aceh nyan beutôi, hana payah nyan inan di Aceh nyan tu kai peugah keunong kana, kana, kana kali. Paléh that wayang na misi dan visi wayang tujuan nyan, meuho tujuan nyan, nyan PKI nyan. Kalau lôn peugah lagèe Lôn hana meupartai, awak kah ka meupartai, ka meupartai ju, tapi nyoe ka top Jokowi nyan PKI, ka lôn kheun awak nyan meudeh gampông. Nyang keu meunan mantong bang, wah. Nah, itulah tadi, ya, audio dari yang disampaikan oleh seseorang. Ya, seorang yang menyampaikan ini orang Aceh, tapi merantau ke Malaysia, dan berita ini sudah menyebar di Malaysia juga. Makanya beliau ingin menyampaikan kepada seluruh rakyat Aceh untuk mendengarkan mengenai tentang COVID-19 ini agar tidak diizinkan untuk mengetes pemeriksaan COVID-19. Ya. Tapi ini menurut teman-teman juga, mau percaya atau tidak, itu dari keyakinan diri kalian masing-masing. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, see you.